Governu liuhusi Planu Asaun Anuál iha OJE tinan 2024, aloka ba Ministériu Saúde hodi rezolve ekipamentu no rekursu umanu sira iha fasilidade saúde sira. Diretór Nasionál Apoiu Saúde Primária no Familiár, Noel Gama Soares, ba jornalista sira, sesta-feira loron 22 fulan Setembru tinan ne'e, iha salaun Hotel Timor, Dili. Ministériu Saúde hasoru problema disponibilidade rekursu umanu ho ekipamentu no médiku sira iha área remotas. Maibé nonu Governu Konstitusionál liuhusi Planu Asaun Anuál OJE tinan 2024, governu tau ona orsamentu atu haree ba prontidaun iha fasilidade saúde. Anuál orsamentu ne'e 2024 nian, ita governu tau ona orsamentu, la'ós governu mesak de'it, hamutuk servisu hamutuk ho parseiru sira, para bele haree ita-nia prontidaun sira fasilidade, ita-nia prontidaun, tanba husi rekursu umanu, baik ekipamentus médikus sira, ita bele responde iha 2024 ba oin. Ministériu Saúde agora hanoin hela iha ne'e, la'ós de'it ba ekipamentus de'it, Ministériu Saúde hanoin mós atu halo rekrutamentu ba iha profisionál saúde públiku, profisionál saúde públiku, husi médiku, enfermeira, tékniku, sira, para bele enxe ita-nia fasilidade saúde sira ne'ebé mak agora balun mamuk hela, balun ita-nia profisionál saúde balun ba eskola, balun muda mai Dili, mai ida para tanba nesesidade servisu, la'ós tanba buat sira, tanba nesesidade servisu. Entaun, ida-ne'e Ministériu Saúde mós hanoin iha 2024 atu preenxe fali, atu halo kompletu fali prontidaun sira-ne'e iha fasilidade saúde sira liuliu atensaun primária. No la'ós de'it ba ekipamentu, maibé Ministériu Saúde mós sei rekruta profisionál saúde sira, hahú husi médiku, enfermeiru no parteira, inklui tékniku sira, hodi enxe fasilidade saúde sira ne'ebé daudaun mamuk tanba pesoál balun ba kontinua estudu, no balun muda mai Hospital Nasionál Guido Valadares tanba nesesidade servisu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.